Ayau sabua ita bobo kau ite tabiani. Ita tabobo naim taranota. Ita tutupi na natmawata. Ita tutupi na tabobo kakapanatmawata tabiani. God drobe nei mara ima bobo tutupi na natu mai titinini. God tanatu meo sabua tutupi na tapara mai bobo kakatabiani. Imena wazo wenijani. Au sabua ita tamana ma bobo kakapita tabiani. Sata men ita bobo natum tabuikini. Ita nanatuma bayana mena babiana ena. Tatian tatai tita bobo ta tatian. Ita tatian tatai ti bobo giringi di bayana mena. Imbas kakapita bian. Na buna imita tano ta kakapi immena. Taiti kai muam kabai no immena. Immena wajo baitim boinena kai muam kanafuin. Kai muam nabi banigor naim totom kanasewi nabura. Kai jam wana wana banigunai nenu. Totom kanasewi nabura. Ai ena. Totom tutupi no sewi sewi naim basita. Imbas ambo batai kinai no bian. Ita taiti ti forum mei te babaururi. Naim imana bobo immena. Immena immei baure remoremora. Nanatuma basita tabo biate nanatuma ena. Bobo kakafe naim ita wanawana te matamatara. Bobo kawita tabiani naim kawita yata wanoni nini immena. Moto pe kawita yata wanoni tatitumari tai tatiani. Sabua tutupina teori bobo kakafe naim kaitumari. Im nuna wanawana patuara ito bobo babitumari nena. Kaiti poro puse manatuma itama. Im tau, bono moto baju banigo ena te atama. Ayu boro genendo atama, ena. Im boro nanatum bayani nena. Taimo nanatum imita biatai. Ita boro nanatum o ena. Bona azu mara tutupine gengen watana biani. God im kisine note gerendini nitita. Ita tanota kau immena dura kakafitititani. Ita yata wana kakape immena nota kakafitanotonota. Ita yata wana kau itana tono ta imena bobo kakafita biani. Baino ye moto tatiani im baino tutumari. Jeiti im jabu bone boy ime babaino. Kishine imu imi tabu ita genedi inta yaita. Kishine imu ita tabu kau ina boni soro ini. Im godan jokor im natuna. Im wabinim jes keliso. Im anafatu warai ita genedi na tanama. Ito may nabiani im ita genedi na taniyani. Jes keliso ime ne biana ita bobo gendi na bayan namen. Anau kanno wara moto petatiani. Atabo bo kaka petataku bonene ita taitai moi. Tati tumar tata mata bira. Ita jabban taboi boni ita tabo bo kawi umai. God genedini immena ita jabban babitita ena. God bian tata pena nota genedini titita. God bian no pepena anuna kape no umnitim. Om nanatum niyani imnatum jeskirisi nitumitumin. God nabuka ijo aroto babina tamoro bataimon. Nabo ufi bo God na baibat. Ita tutufina tasosabita tamorobo. Naboro ta jeita sobaen. Ito imu namuri wanai God na baibat ufi tanamorobo. God aroto jeitu bijan durobe no wovit. God jo aroto babin tutufina anadara tagagiri. Mara biji im temoro bori durobe na biyai ubi wana wana na masamas. Im baise im sawaraen. Ufi bo im nam siriri godana bai nanai. Im aidari na bo ina namuri nai. Na im boro ina bo ina namuri wera fo wanato wanamai. Na bo ina namuri im aidara meni na makonne. God me bisu korokora basa bo wera fana fene nana. God bisu korokora bo bo kaka ina jane boy boy arto kaka ina. God etafiya ne arto kaka ini mo woni na amen. Im mene imana kaka ini nasasa minisuru. Im mene God natno taimona itinam tafara matutufina worin. Babina kakafe jina Jesu jai. Iboina namu itabe. Imoro boy tawori tatabiti boy. Im God majowa aroto majow. Jesu eresi sirina. Aroto kaka ni iro iro irutono boyna korosi kubariri. Jesu korosi morobo mene wana ito. Nati im morobo. Nato nafona itatadara kiki mitutufina. God biyana itatabobo kakafe immene. Mara tonu funai God Jesu morobo borai. Ufi Jesu jenta bira umara. Jesu im bona mara ya fena genedina jajabun. Sabu bobo kaka fena tabirari Jesu nitum im nijawas. Na roto jeita Jesu nabisu korokorabi nasiwana nadra tabi nabar. Na roto boro jawas na fotine. Ayanton tarewan jokora kwa feraraji. Arto taimona rewajana faraji jaruwina rijaitit. Ufuna iwainamu imbiana ijobin. Bona no mai sabararua bartinijan. Imi nanu wa wai nai tisata bayanne. A im baibayana mene ito. Wai namu ima worina. A imi jena watafana yawasinafot. Bona Jesu im wa namagibe. Sabo tutufina morobo mene tajaja bunari im baises jesti titiri. Baise iti bini yawasibu. Im Jesu worini nafari Jesu nam ki yawas. Aju dara wana wananai. Aju kakafe. Jesu ito tou inano wara ririmino fatuwarin. A anunini siwa ni imu ini yawasi. God jo no etafu taimona omo aju watayawas. Ita kisita babi yawasita imbaise ita tururi rimita. Ita yes tanauwi ita tayawasamin. Natu God ita tabobo kakanya tutufini inasasami. Aki jai genedina utiti. Aki utiti ma wanatawana boromene sawarain. Kanayabuna. Naim base Yesu Keriso anana mara ita sobaena. Yesu imakisina ito duri yo. Mara taimon baibina kakape iten. Im tutupina tabina najuwi kaipidi. Baibina 5 no tanatayai, baibina 5 no konokovi. Im tutupi no tanatayai naim tutupin tayabunari. Im no tanatayai ay lamp ay oil amoni boiri. Im nokonokovi ay oil boinena. Ikaipi na mari vera Roma afamate poti potiri. Fei newa nai arotana tou no warari. Barumaya tena muri matam tenuwari. Tutupine meserere turina e lampa oil amoni bobuna bunari turina im ay oil len nuetari. Nati moere nuene mininari luma sabuji tamuri etawandire biri. Im jeti bobuna buna naim tabine yabari riyari. Tutupini bosarupari ijuwa bowai yasisiri boiri. Na ya bari te metawa nira potiri tu fabini japoniri. Na ti imnui buru buru ditamuri imai mari na tabiri. Etawa na iri gewata. Bosor pari erevone etawa nurugi kitanari. Bada, bada, etawa nrerebi. Nati e bada barawani bata ay durawani jiwijo. Sabe kana ay kaim sobaina. Babu, babu, babu. Bara Yesu inana mayena mara baruabina. Mara biyaba ite imana dura tanana poti. Ite iminiyani imana marita sobaena. Baise imana na mara imo itano waraena. Mara na isata imjita sobaena. Bono rabi rabi ay marawana. Gavorota o komurata yeta sobaena. Baise Yesu imiti yobayatita. Tana buna buna erakaipa tana pepeyana. Him napotina mena. Ananam mara baruabina sapamai. Om bobuna im napotina mena worina. Yesu yo mena aroto mumuri jori mena bada bada. God anamaragawina bororiyena. Noim im nabuari Yesu im nui wana wana nai. Zaitai manuka kafe natupua na minaria bada na juwa wo na sapamai. Aroto noto yai sos tena namuri sande mara tutupina. Apatanato notari im Kristin tufua terorowari. Apatanato notari im tamare baba tamarina itumariri. Ai kaim kanaboi bada na juwa boa. Baise kaim tutupina bajapati nanam kana sabe. Aju kaim sobaena. Kaim tutupina kanato yamina babanari. A om jabuna, a om boy Yesu om numara wananai. Ito oil om amblem wana wananai. Ito maragavin om amblem wana wananai. Tanayabuna. Mara zeita ta sobaena bara Yesu imanana mara. Amen om sobijan. Ajain malto au me abie pepena au we baina wamen. Ai jawasana jabuna ai. Mea wurin zabuna, juwa wurin zabuna. Bara wurin zabuna, moroba wurin zabuna. Ai mota bimena moroba wurin zabuna. O amena, na sabarnya ko zabunari, ita bayan namen. Juwa Ara bebera ufi marka bom. Mai jeni tanunita naim sapmani nama. Jawasito im buna nanam. Ito bobo anjau kore ito tara buna buna. Morobo mena ita tajawas ufe nanam. Ai naim durabena mota baki naim katasoba. Arota baibina fa teori aroti morobo anunina bebega kakafeina. Apa teori ito aroto anunina ina kwapui o ina nuwai. Naim nota momori. Mota baniyani atafina muduforo. Ita mota betanagabuna moroba worina. Ai atai momori imena ki dura fa kao. Baise duritem duraben god bijan enanam. Sawara naim duraben to bijate teori. Ato babin jeita imana dura no wara. Oh, ai kambiam dura mayo no wara mena biyana. O mkoa no wara. God duraben e biatina morobo anutina mo wana towana. Ato babina fa ai bobo kakafinina tabruwi nana marai. Naim kaim kana wana towana god biyanai. Jeita na bobo kauwi baina tabruna na morobo naboy nan tafram kauwi. Ya baba naboy wana towana. Durito im kawi maijowa. Jeita im bobo kawi na natabiri. God im metapi biyan. Im bible bitita. Im natuna Yesu Kristo cross morobo ito efenai. Im morobo ito tabobo kakape awori. Omuno Yesu mbobo kaka nina taburuwi. Om im tim tim om ni bejim. Om abai abona boina om morobo marobo ufenanam. Mota be Yesu itanatu misinafu. Aya notonota om koi morobo. Oh, im morobo misiri mayena. Yesu safama mama. Efena genedina jajabuna jeitime bitumtum aworina. Yesu mnu marawane mama. Ufe omna morobo nana efena namai. Dura bena tutufina namai tanana. Amena roto babena fa i baino tetibiani. Ime bobo kakafe baina tabrunene im Yesu baifune mtibiana. Ato babina morobori muduforo tap kakai namai nanadi. Boro namai sataena. Ufi namorobo naruka kafe. Oh, ito dura biana ya jawasi isira. Aju maruwapu durito maju wane sobaen. Bouna jana jabuna marufi aworina. Ajana boy Yesu au bai beyana etapu. Aju imanauvi au bobo kakafe nina taburui. Au bobo kakafe inamata be nina mayena. Oh, imana dura kana boy. Om makisim tam niyan. Om yam na bura tonu om ni wana fotim. Bona Bible bayaba mena buka kapelina. Bobuna God na beru. God na beru ka kapelina buna. Bad na kafe bobo kawin tumari. God na beru anadru tufi na kaipi. Bad na kafe imni joburim. Bobo naina ki mi tamajovi. Wanai God na na soba. Aju ananot setan na beruvi. Sabuai bobo ka kafe antumari morobo ya umono. Aju bono baso banam Bible naki kano wara. Aju bono baso God akisine imana kaifi. Arat Bible na fa teori mota bita God tana beruvi. Im jababana wairafin im genedina. Mim mena kakain na binana mena tabiyanai. Jojoma kakafe tibihu tari mena tanshikoro korabi. Im aimorobo ayababana tebeten namuri merarai. Ayausa bua item tananota. Item duramayawa God im genedina. Im kakafijina mayo im pupunina. God patuwarena marai a mei. Im iyani sawara tutupina. God emama im mena ita jawasta jaterara sisiri tamama. God im jo sawari matara tenenure im na nasawara. Jeta God anadura nono mara jomani na nakubineji. Eken sawari baini bowini manabari ye jene nuri napotiri karara irabiri morobo. Kol meitoni moromorobo God anamono kumosari gami gamiri mena. Mota momori titamori arato baibini job morobori God anadura nowareni mena. God marabi bo jana babanena bobo kawe worina. God bobo kawe kokoiri. God jababani nit bobo kakafe wori. God wera panai pani bobuna enen setan nasabu nama intobo wena. Ito epena kakaina Jeta setan anadura nono ora im boro nanafoti. Taitita tanao God jate boy boy. Ajim jana na boy ai. God tanaka kafeji. Im tapara mai arato bai bine jojoma kakafei natabire mama. Om jojoma nitumi tumi jojoma kakanta niyari rom nanafoti. Om morob nitumi tumi borom biam naitam. God nitumi tumi imom ni bejim. God tanone tamen intumari nasiwanamen. Kakana tao mawara minanami im na potinin. Om God ntumi tumi manaduru na boy. Im jana na boy manaduru na nawara. Im ni fununi. Om bobo kawin shukrokorabi. Duro kakape tutupin shukrokorabi. God jani boy natuna tamoni itiraye mei tita. Ita tabobo kakai na worina im cross morobo. Yeskerso Bible na jana. Im bianai God jo ayauja boy na kek im bianai duro kana nawara. Om God tamoni ntumi tumi. Yeskerso ntumi tumi anaduru na nawara. Im akisina om nibejim. Om durabena God ntumi tumi manaduru nanawara. Bobo kakan tutufin nana tabiri. God om turam im om nibejim. Amen. Om tan yakor Jesu Kristo bitumi tumi. Mayan om nitumi tumi God om bobo kakan nana tabeji. Im anuni na kakape nana om jam wana wana. God om tamama om im atumina. Om kakape tutufin nitumari om Jesu ni fununi. Om nung bobun nabo ya mata finaru tabiri. Godana bai bore yo natuna terima na tapu bai fununi namen. God im kakape ina. Im ita tamata im mena nabobo gini gini dina tanijani. Maya ni manaduri ta kakape ina. Im sabua tutupina wobena. Na ita durobena natuna tuna bena bai biyana. Na sawarabi tanabe bena bi tutumitabo. Sawara ku boy boy mayana waruna unity. Asiro bi na natana tabe ni basita ena. Ita boro baisho safe mena bai biyana ena. Na sawara ta asiro noi mama ena. Ita tutupina taniti. Na sawara ina papi boro potina ena. Na im boro tanirereba. Wai wai na bai bitina na im boro boine ena. Yesa na ta im tutupina genedina. Imi bisu korokoro bita biyata jana pape. Enam baibo boro jasi sira. Ita bijata boro sira sira makoni na ena. Alewa kaka na tanata mata boro dura na ina nota ena. Kami jami nariri mari saipe wata setan hune kana darapa kaniyani. Bono umbiyamu goda tumina. Imanuni na kakape inama ita bijatai. Tanao iti nibe ita. Im fatuari niti ta goda dura tanabui. Umtaba wa musabu wati biyanari. Awana irtabi niti mitumi. Natura niya babiati mata be Jesu nitumi tumiri. Kiya babati goda nadura niya babiati naboiri. Inga baba waniya kore keresi tutupina. Inauri dura ginadina Jesu worina. Tanawa na sabuata iteme mata bina naputini mjai wana wanai. Inga tanibe yimni puniri. Atani yakore Jesu ibiya na mara tutupini maworina omene. Imu ite tina na imu ite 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 na wana wara. Atani yakore Jesu safu tabiyate mama. Ite immena tanabiyani nibeyita. Gode patuwa ni yakore ijabayati Jesu morobo imisiri. Mayane iyani safu mama. Gode biyana patuwa nanatu batita mene. Dara tanaboi boro tonu inanam. Gode nibeyita bobo giridin taniyani. Setan nawita bobo kakan taniyani. Atani yakore Jesu iyanti ite jati sisira. Inta boro bere na Jesu na patuwa ni yakore setan ena. Apa? Luta boni imbore napotim. Jesu nute boy boy anama wanatawani bitita. Jeta mena imbiane bairagita ena. Na buna imu menita nute boy boy. Ita jata tutupina. An ita nuti naboy sabu apa. Maya nita biata kakape nabiyani ni. Ita item taniyan Jesu jan naboy jata wana nai. Maya na maratai gode panana boyne nim jamina babana. Om muduforo novi imnana tatabejim. God novi upi bayanen. Im tanitumi tumi. Nanatum um kiyani shatai. Wana unitumi tumi Jesu biyana.